Moetlo sona moara wele mo kwa ya sepedi ba le la sepedi tsa foto ya pediana ya atla fiji ai mara na ukitezi kana mo Reza Mungu ba di no trading and project fumo warena wo abulla mo ke fa wara maranga majana zem ko ya teacher wa mabozo afa le do kana manyo o ki wa again we trading ala kalina ke nna Morena Moetlo ke morutiši wa Sepedi mo sekolong se se phagameng sa Garawele mo filiming ya Boiphitlhetseng ke ithutile kudu ka bogalabi bo ba re ke Makunela mo ba sanya go isa ngwana ga go sekolong ga tla go isa ngwana yo sekolong ka baka la gore ditumelo tsa gale tsa gore ngwana wa ngonenyana ga tsene sekolo ka baka la gore o tla nyalwa ya a se fetola sefane ka moithuti wa sekolong sa Makgenene ke le Matshidiso Moabelo ka puku ya Boiphitlhetseng ke ithutile gore bjalo ka ngwana bokamoso o ka ikagela bona o sa laole ke seemo seo se leng ka lapeng la geno ke bone seo jwa gore bone gobane ka lapeng la gabo o be a tlhaka ene tatagwe o be a sa mofe support yena bjale ka motho jwale ka ngwana ka o tseba gore bophelo o ya pele ke baga o kgone o ikagela bona a tsena sekolo le le gore thušo o e sokoletse gore a e hwetse o ipitleng ke bonwa o na le background e different go tlelwe tsala ka tseo thutile gore o le motho tlamehile o be le kole botlhoko ya ona na le batho ba bangwe ba ikwa jone wena o sa nya go dilo tseo ba go gopelang tsona jalo ka motswadi go tlelle tsala ka tseo le tsala ka tseo le ge rena re ka tshwarela mo thutong tsa rena go tlo re tlotlele ene bongane a nna go buša motho le gore go le motswadi o thege ngwana gago ka dinako ka moka o se ka ngametša go montšhetša tšhelete ya motho nna ke na Setumo RW sekolong sa Makgenene se se le go Phafola ke tšhaba ge ngaka Teacher Maphosa a tlile a tlo re bontšha Boiphitlhetseng jwale ka tiragatšo yeo e ralokiwago ebile e kgona go bonwa ke nagana gore le dithelebishene nako e tlang batho ba ka e bogela e na le thuto ye botse ye e fa go batho ba bannye